E sangmane, indeko tamenani, indeko e sangbara, tu Puang masoka, Puang to mekarimanni, tontong sae lakona. O indo', o ambe', e siulu' sola nasang, tapakendek pa'pudian langngan Puang Kapenomban, tapudi-pudi Puangta. Tapakendek pa'pudian langngan Puang Kapenomban, tapudi-pudi Puangta, tu Puang masoka, Puang to mekarimanni, tontong sae lakona. Io mala'bi'na te tongkonan Pottupa', tongkonanna Pottupa' sibali To' Ro'po. Undadian annan tau, Ne' Kalani, Ne' Maroka, Ne' Saba', Ne' Toppa', To Makule, Karuta. Kurre sumanga'na inde allo masero pindan saba' parayanna inde kula' mabasse bulaan. Iamo allo dinii untimang pakkanna passakkena Puang Matua. Iamo kulla' dinii ussarande kaeran kaboro'na To Tumampata. Anna bendan melomo inde banua a'riri, tu nannang tang sakkalanamo inde esungan banua tiku tambenna. Diangkaranmi ada'na papa dirassa situru' kada Puang Matua. Dipakendekmi pangngurande-randean menggaronto' ilan luntara' makaraengna To Tumampata. Nakua kada Puang, bisaranna Kapenombanta, lan mai Pa'pudian 127 tabasanina, iake tae' anna Puang Matua umbangunni tu banua, manassa tae' gai'na tu kabo'yoranna pande. E kamu to ma'rapu tallang dao mai te tongkonan Pottupa' sibali To Ro'po. Makalima'na to ma'kaponan ao' dao mai te banua tu takurre sumanga' totemo. Denna upa' anna iate tongkonanna Pottupa' sibali To Ro'po. To Ro'po undadian Ne' Kalani, Ne' Maroka, Ne' Saba', Ne' Toppa', To Makule na Karuta. Kataku'i tu Puang Matua, sia kasiri'i tu lalanna, anna tontong passakkena Puang dio mai te tongkonan, anna nenne' ra'pak-ra'pakna Kapenombanta lolong minna' dao mai te batu a'riri. Rongko' toding sola nasang to ma'rapu tallang, sitaranak rupa madarinding angga to ma'kaponan ao'. Angku kua ma'kada, umba-umba nanai tu karapasan, la'biraka to kasianggaran, kasipakaborosan, indemoto nanai passakkena Puang. Bendan maelomo te banua, den naupa' anna tontong ma'bau busarungngu. Amin. Amin. La ma'kadaki' sola nasang, tang pada ia mala'bi'na banua kabusungammi. Tang pada ia mala'bi'na banua kabusungammi, o Puang, nama'dandan balinni, mamaling. Kurre sumanga', sulemokomi lako to inammi. Dadi, tang disalu saba' dikoko bangi ia na yulu tama di la malayu pusuk, patamai mai dolo. Patamai mai bai tu, bai jo salian saba' la malayu pusuk. Iyo, ianna lendu'mo malayu mappusuk tilea katuallo, ru tate allo totemo saba' allo tuka'. Tibukka'mo baka inde. Iyo, semiki torro ma'bung. To sara'mi te bai dolo. Hanya 1 jam. Waktu hanya 1 jam ma'buang nari lo mai awa te dole tuan. Palimbong ta'bi tarunona ta bua kanukunna rokko te banua nene'na. Bainna batine kombang jong mai Palopo. Batine kombang jong mai Palopo. Bainna ne so pada tau. Ndo so pada tau. Disa'bi ko bilangan tongkonan, muko rampo na nene. Iya. Batine Toppa. Batine Kalani. Batine Amping. Ne Maroka. Ne Kalani. Ne Saba, batine Saba. Batine Kalani. Pasadi tu baka da'dua dolo, leni ma'palin, pentangamo. Ne Kalani. Ne Maroka, mesa'bi ko mulangan tongkonan, nda anakku mi. O, den yang koko itama na. Ne doso pada tau. Ne Sading. Ne Kalani, ne Saba. Ban, batina Ban, ne Kalani, ne Kamanu. Ne Maroka, ne Kalani, bua kayu nene mangan nasangka do mete tongkonan. Batine Sulle. Batine Toppa, ne Kalani. Batine Saba. Ne Kalani. Iya, nda habis sapa-sapa. Iya, ne perangi te batine Kalani buda te. Iyo. Makamban batina ne Kalani. Inde, inde, ne Saba, ne Kalani. Lama buang-buang, tena lambene delle te nene. Oh, nabuanna la. Attunna mo la manta dia, anan, batine Toppa. Batine Madesen te, batine Sente. Kalen. Batine Bale to, Tupa. Ne Kalani. Ne Amping, ne Kandoso Kadola. Ne Saba. Batine Saba. Iya. Ne Kalani. Wana baka katudolo pati. Don bati' to makule. Oh, mane misa' to makule. Apa Ne' Kalani sola Ne' Saba. Kita yanni ko ya nasanda makamban do mai te banua nene'mu. Iya, Ne' Kalani. Saba. Bati' Ne' Topa. Oh, so. Ne' Kalani. Iyo, tae' tau sapi seng nale. Iyo, tae' tau massapi seng jo salian. Saba' iami massapi seng jo salian na sapi duka to dolomi dongki domi tongkonan dalle'mi. Iyo, tae' iami sapi. Toppa. Buku silsilah batu buku panduan. Iya. Maroka, bati' Maroka, bati' Indone Salamba. Sebuah diktat dengan harga 100.000. Inde sia do. Kupalaku tulung lako kita to ma'rapu sola nasang ke diopi salian tu bainta. Tabe', tapatamami tarampak. Kana isanga rampakki ma'bumbun lolo ke mate jongi lu to lalan tu bainta. Iyo, ada nasiapkan panitia dengan harga 100.000 satu eksemplar. Ya. Baiklah, Bos, ya, dulu tu. Dan lagi 20 menit. Tarampo. Kutole pake dengki butuh silsilah. Kalau butuh silsilah, jadi tulus saja, ikhlas dan jujur. Kalian itu tidak. Nah, takar itu pori, kita sok. Iyo, siakka' komi ma'toding. Iyo, siakka' komi ma'toding. Iatu tananan ongan den tu jong mai, da'mi menganga bangri mai. Dipasidur-dur bang lalu simisa' peta ongan na sedi ba. Inde to damai. Woi. Den bati' tongkonan inde ma'kondo. Tirre he. Ih, sa'ding siara kalangan tu. Lako keluarga, na pasadian piti bingka misa'. Bingka, bingka. Ya. Tolong mi bangki bingka mai na la diperkopa bingka. Bisa. Muka itu. Jadi kutole ia tu akua, bai lako alang. Sambil berjalan te toronin dolo mai dapo'. Ya. Jadi, iatu kita sema bumbu lolo. Terbatas tu lona mai dapo', nambai pada den nasang sia kinallota. Ya. Ayo, mana? Ya. Mangkaimi tu ta. Pataru mi tu bae. Pataru mi tu ta. Ma'patongan di kollong. Sampa mi tu bisa sia mora. Jadi iate ma'lalan-lalanna selain tu lalu lakona to parengnge', Iate banua tae' panirarang le, diben duka raka to? Pada apa? Oh, yo, digaraganni, garaganni ke anu. Nama domi-domi rarai, kita penararai banuna. Tana kilalaimi mani rarai na, ianna makasiamo na pela-pelami.